Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla wa thanthatũ wa matukũ 20 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũweta Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina nũndũ wa siasa nthũku. Ngwatanĩo ya ũlei kũvũthĩĩsya Ruto ĩtina wake kũweta Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina nũndũ wa ũteti. Mike Sonko kũtetheesya mũsyĩ ũmwe kuma Kibwezi kũete mwĩĩ wa mwenda woo kuma Tanzania. Na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũweta nĩkũnenga aĩmi mbeũ kĩthitonĩ kya kũkitana na nzaa. Vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda no kũnĩthesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na kwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo nũndũ wa ũteti? Nũkwĩtĩkĩlana na President William? Nthĩ syonthe kũkĩthya maendeeo nĩmavika ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vaa aiweta kana ve amwe ma atongoi methĩĩtwe memũvĩngĩĩsa kũete maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, maiteta kana mbaĩ ya Mũkamba ndyaakũnĩa President William Ruto, ateo ta President nĩwĩyũmbanĩtye ũthũkũma kona syonthe vate kũvathũla. Kwa mbinu zote tutafanya maendeleo kwa hii Ukambani, kwa sababu mimi siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. It is not right, it is not fair, it is not godly. Tulikuwa na wengine huko katikati, wakati tunapanga mambo ya Ukambani, wanajaribu kunizuia kusema, "Hapana, wachana na hawa, hawakutupigia kura, oh, wachana na hawa." Mimi nikawaambia, serikali mimi nayoendesha ni ya Wakenya. Na mimi nimechaguliwa kama rais wa taifa la Kenya. Na mimi ni rais wa wale walionipigia kura na wale hawakunipigia kura. Na Kenya itaendelea kwa taratibu hiyo. So, do not be dissuaded ama mubabaishwe ama mtishwe na watu wenye akili wako naye ni kidogo. Kazi yao ni kugawanya watu. Wanagawanya hawa, wanagawanya hawa, wanagawanya wale. Fitina tu ya ukabila. Forget about them. We are one nation, one people with a common destiny. Sisi wote ni ndugu moja. Ũneeni ũyũ wake ũikwatwa mbau nĩ minista mũvĩanĩ wa Labour, Ndakĩtalĩ Alfred Mutua, ũla weta kana ĩlembeta ya Ũkamba ĩthĩĩtwe yĩisonga vaasa na maendeeo na vata ĩkale vakuvĩ na President William Ruto, no kana kũtetheesya kũete maũndũ ma maendeeo na kũveta ũkya ũla wĩthĩĩtwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vile Kenya inasonga na muungano wa maendeleo, na vile sisi tunatoroka maendeleo, kuna viongozi wengine wanatoroka maendeleo. We should be very careful. Kwa sababu rais huyu wetu anatupenda, lakini lazima tumwonyeshe joto. Ti wewe? Tumwonyeshe joto. Kwa sababu wakati unataka kukamua ng'ombe, huipigi teke. Na sisi tumechoka kushika, you know, horns, mbia, wakati wengine wanakamua. Tunataka kukamua. Kwa hivyo, nataka kuambia watu wangu ya kwamba hatutaki kufikia mahali fulani kwa sababu uongozi mbaya, kufuata tu fwa hivi, siasa mbaya. Watoto wengine Kenya watakuwa wanainua mikono wakifunzwa about umaskini. Teacher yuko hapo, teacher anasema poverty, types of poverty, umaskini. Mtoto anainua mkono, anauliza, "Teacher, teacher, what is poverty?" Anaingizwa basi, aletwe Ukambani kuja kuona umaskini. So tumeachwa nyuma. President Ruto ĩndĩ nĩweta kana nũtũmĩte atongoi ma makanisa kũvetanga thĩna ũla wĩthĩĩtwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba wa kũsiĩĩa maũndũ ma maendeeo, vai kũlya mbaĩ ya Mũkamba kũeka ĩendeea mũno na kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei. Kulikuwa na matatizo hapa Ukambani pale mbeleni. Watu walikuwa wanasema, "Oh, hatutaki maendeleo, hatutaki soko, sijui hatutaki affordable housing, hatutaki." Nikaita hawa maaskofu. Tunaelewana? Nikaita hawa maaskofu, wakakuja ofisini, nikawaambia maaskofu, "Sikizeni. Ukambani ni Kenya. Msijifanye watu wa upinzani kuliko wale wa upinzani." Nyinyi mnanielewa? Yes. Si nyinyi mlipigia kura Raila Odinga? Wengi wenu. Si ndio? Lakini huko Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu, tunajenga soko nyingi kwa sababu wamekubali mapema kuliko zile zinajenga hapa. Nyinyi bado mnapinga mambo. Hiyo inaitwa nini? Tumepangia Ukambani. Hatujakamilisha mipango yetu ya maji. Mlituambia waziwazi kwamba hii Ukambani itabadilishwa na mambo ya maji. We are still, you know, tumemalizia sasa in the final stages ya Thwake Dam na zingine, lakini tuko na sasa mpango mkubwa ambayo tunapanga na hawa viongozi, kwa sababu katika taifa letu la Kenya, kiwango inayofuata ni Mũtitũnĩ Ũkamba wa Masaku. Koyo ũlege Stephen Kalonzo Musyoka na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩmamũtũla mũtĩ mũsumbĩ maikosoa ũneeni wake, na ĩngĩ maimũkũlya akĩkũtũmĩa ma mabishop kũka kũsesenga mũtongoi wa kyama kya Wiper alike silikalĩnĩ. Those bishops are given Prados. Roman Catholic walikataa zawadi hiyo. Hii ni pesa ya umma. Ona watu wa Kenya wameanza kuuliza, "Hizi pesa nyingi umezitoa wapi?" We are not going to give you Prados. We'll give you what we have. And those bishops wanapatiwa Prado, ambia sasa tufuate State House. Kwenda ongea na Kalonzo ajiunge na mimi. Yaani wao, watu na mimi. Yaani wao, watu wangapi wataamua kutajirika wakitumia jina ya mtu mmoja kama mimi tu, mtoto wa Sekuru? Wacha kudanganya kwa kusema wewe ni hustler. Watu wameumia, and we have lied, we've been lying low for such a time as this, so that we can give direction to this beautiful country. Hatutakubali William Ruto aharibu Kenya beyond that point. Hey. Unatumana ati kila siku watu yako ati watafute huyu Kalonzo. Please, wewe ukitaka Kalonzo uongee na mimi. Sisi tumeketi na Kalonzo na viongozi ya Wakamba na Wakikuyu na Wameru na Embu. Nimeambiwa for the time being, I am the family spokesman. So wewe, kama unataka kuongea na Kalonzo, hapana tumia brokers. Kuja unitafute. But before uongee na hii familia yetu, William Ruto, wale watoto uliua kwanza, ufufue hawa. Then you can talk to us. Si iko namna hiyo? This family will stick together. Just how foolish do you think the Kambas are? Wewe, Kasongo, wewe. Wewe. This time round, this family inakupangia. Ũneeni woo nĩwakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP Eugene Wamalwa, o ũndũ ũmwe na ũla waĩ spika wa mbunge nene Justin Muturi, ala namo maelesya kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaĩlĩte ũtongoesya nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kũeka kũtũmĩa ilovia kwelelũkya mesilya ma ene nthĩ na mũũngamo woo. Tunaomba ya kwamba hii timu mnaona hapa, sisi tumeamua to do what is right for the country. Na mambo ya uongo, hapo tukikaa, tuko na mtu anaitwa Riggy G, anajulikana kama the truth for what? Tukiwa na Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa waziri wake wa maji. Huyu Kalonzo hakuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Yeye alikuwa na Raila, walikuwa kwa CORD. Hiyo haikusimamisha sisi kuleta maendeleo hapa. Alikuwa na Raila Odinga, walikuwa kwenye NASA. Haikuzuia Uhuru kunituma hapa kama rais wake wa maji kuzindua ule mradi wa Thwake Dam, the largest project katika nchi yetu katika sekta ya maji. We didn't have to ask Kalonzo Musyoka aende State House aongee na Uhuru ndio tuje hapa Ukambani tufanye ile kazi. We never asked him to do that. Sasa utakuwaje unaunganisha na huku kwingine unasema, "Endeni mniitie viongozi wa sehemu hiyo"? Hawa ni wa kuhongwa. Sasa watu watakuwa ni wa kununuliwa na zile hela zao. What example are you setting for the youth of this country? Hata watoto wako kwa shule, do they expect that kind of language from the head of state? Ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kya ũthaithi, nĩmatwaĩĩsye ndambũka sya kĩũteti nthĩnĩ wa soko wa Mũtitũnĩ, Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mũlolongo, vala makwatĩanie na atongoi angĩ kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Evo ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, seneta wa Masakũ, amemba ma mbunge ma kyama kĩĩ, katĩ wa atongoi angĩ ma nthĩ ya Kenya. Sema wakati wa ibada. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũtitũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwamũkũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, aimũweta tawe president wa thanthatũ wa nthĩ ya Kenya. Kavindanĩ kau, Wavinya nĩwakũlya ene nthĩ ma ward ya Mumbuni North makamũsakũa mũteti wa kyama kya Wiper, Kisoi Munyao, nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũkĩte mweinĩ wa 11. Tyo mũkwona syĩndũ ũndũ syendete syĩilye? Nyie nĩenda ũmũtavya ndeũmũkenga, vaya mũsyaĩtye mũsumbĩ ũla ũkĩte. Nĩmũmbelewa ĩndĩ? Nũndũ ve ila tĩsĩ, mwamanya ithi, nĩmwĩsĩ ithi. Nĩtakwatĩanĩa, ũũ nĩwe mũsumbĩ ũla wĩkĩte ata? Na nĩenda ũmũkũlya o kĩndũ kĩmwe. Vaa Mũtitũnĩ nĩtũkũetea, vaa Mumbuni nĩtũkũetea aivũ? Nĩmũkũetea aivũ? Nĩtũũlikya mũndũ witũ? Nĩtũũnenga Kĩsoi? Nũndũ tũkavalũka Mumbuni, aũme aa mailye ngalĩnĩ ĩya makĩta ũtũthekeea. Tyo mwĩsĩ ũu? Matwĩa kengwe mũemiwe nĩ kya nini, MCA, nĩmũtonya kya ũsumbĩ. Kwoou nĩtũkũũngama na kyama kya Wiper. Nĩtũkũũngama na kyama kya Wiper. Ala mekũũngama kwa mbonei na moko. Thank you. Asante, asante, Ngai namwathime. Na tũinenga Kalonzo mwanya aume Ũkamba athi aketye kula nza yu. Thank you. Kĩla mũndũ atw'ĩke mũsikalĩ wa ũla ũngĩ. Ona newaĩ nĩ mũsunge, kĩla mũndũ atw'ĩke mũsikalĩ waũ. Ti sawa? Moka matũetea mbesa nĩtũũkanya. Matũetea mbesa nĩtwĩka ata? Thank you. Na mauma tũyasya no kĩkũũta kyaũ? No kĩkũũta kyaũ? Mangelani. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Ũũ nĩ kwĩanana na Isaac Mũtukũ Malila, na ũla nĩ mũteti ngalĩko sya Changamwe, na ũla ĩngĩ nĩwe patron wa mbaĩ ya Kamba kauntinĩ sya Kĩsũanĩ. Aimathingĩla amũika maikaĩtĩkĩlye kũtũmĩka naĩ nĩ ateti. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineenea Kyaanĩ na ĩla ĩ sub-kauntinĩ ya Changamwe, Isaac Mũtukũ Malila, na ũla nĩ mũteti yu, nĩwaweta kana vena vata wa amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kavindanĩ ka ũsakũani wa mwaka wa 2027 mavikĩe kũsakũa atongoi ala makũmatethya. Kĩndũ kya mbee andũ mose kula kwa wingĩ. Imwana ila itanosete kula syose kwa wingĩ. Na kĩndũ kya kelĩ ngũthuthya namo machifu manengane nafasi andũ manengwe ivandĩ. Nũndũ twĩsĩ machifu amwe me kũndũ mamwe mekwasya andũ aa maikasapoti ngania mailea ũmũnenga ivandĩ. Na manengwe ivandĩ, tũnoonie North East andũ maitũ manewe ivandĩ, ona vate maũndũ maingĩ, no andũ maitũ manengwe ivandĩ. Kĩketha ve sya mwana wa Mũongonĩ na ũngĩ wa Nthani, ve mwana wa Elaĩ na ve mwana wa mũndũ. Andũ manengwe ivandĩ. Nĩwaweta kana yu nĩmaĩlĩte kwĩvetangana na ateti ala kyelelo kyoo nĩ kũmatũmĩa naĩ kavindanĩ kaa twelekele siasanĩ nĩ kana kũanĩsya mawendi moo ene. Na 2027 twavika, nĩngũmũkũlya atĩĩ mũika, nĩngũmũkũlya atĩĩ, mwĩthe mũsunge mũtaĩtye sua nũndũ ĩvinda nĩthelile. Ta vaa ũmũnthĩ vaa twĩthaa Changamwe, twĩ na mũtumĩa ũla ũtũsongoetye na myaka na 79. Na ũkew'a mũndũ asya, nĩenda atĩĩ, mwose kula nĩ kana tũmone vala kavw'ĩkĩe. 2027, tena twĩke change. Nũndũ ketha nĩtwĩka league teno ona nde kĩvĩlanĩ. Yela ketha ne kĩvĩlanĩ maũndũ maketha mailye ata. It will be a game changer. Game changer katika Changamwe, game changer katika Mombasa, na game changer katika region. Shinda huku tukisema, "Oh, hatutaki huyu, hatutaki huyu," lakini tutakuwa hatutaki huyu kama tutakuwa tumechukua kura na unahakikisha unaenda kupiga kura. Kwoou kama Gen Z, kukuwa na uhakikisho kwamba hautaki nchi yenye iko na corruption, ama hatutaki viongozi wenye wanatutesa, ama wenye hatupati kazi. Maanake wengi tuko huku mitaani, tumesoma, tuko na mabarua, lakini hakuna kazi. Kwa nini? Sisi saizi Gen Z ndo wengi. Tukipata sisi wote kura, na tuende tupige kura, tusimamishe mtu mwenye tunajua huyo ndo tunataka. Ũũ woka kavindanĩ kala wambĩĩsye ĩseso ya kũmakũnĩa amũika na mathaũ kĩsionĩ kĩu, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, kana syana sya eĩtu kũlikĩlĩĩla mĩtuo ĩtaĩlĩte na kũkua mavu syĩ nini. Nenda wĩthĩe ila syana kwĩkavaa syĩ free, syĩ na ĩvinda yingĩ ya ũtembea, wĩthĩe nĩyaoleka. Yamina kũoleka, imande syana mbingĩ kĩthaa syĩva, na ĩvinda yingĩ nĩsyo syĩtha syĩva syĩka talent search. Wĩthĩe ona ĩvinda yingĩ, ona eĩtu ala makuaa mavu, ona yu tũithi ũvika mo next year, ĩthĩa eĩtu memaeka ũkuanga mavu ovyo ovyo, ala ma sukulu. Imwana ala maĩsaa mũkũka, nũndũ yu meva, vaa ve ala manusaa vangĩ, na imesi vaisaa syonywa vangĩ, nũndũ vaa asikalĩ meana andũ, vai vandũ mathengeea. Ambayo inaleta vijana kwa pamoja, na hiyo umuhimu yake kubwa, kwanza ni kupatia vijana hope ya kesho. Kitu ya pili ni kuleta vijana pamoja. Kitu ya tatu ni kupunguza uhalifu katika eneo letu la Changamwe. Kitu ya nne pia ni kupunguza ile umasikini. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ ũvuũkyo kwa mũsyĩ wa Douglas Nduta Kĩtavi wa ũkũũ wa myaka 57 kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ĩtina wa mwĩĩ wake kũvika kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA ũtukũnĩ wa kwamũka kwĩ ũmũnthĩ kuma Songea, nthĩ mũtũi ya Tanzania, kwondũ wa ũseo wa ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, ũla wakũlya silikalĩ kwĩkĩĩthya nĩyamanthĩa ene nthĩ mawĩa, kũola mwoo wa mawĩa, kĩndũ kĩla kĩsukumĩte aingĩ kũmantha mawĩa nthĩ sya nza. Ben Mũsaũ na maũvoo. Aineenea kyaanĩ na ĩla ĩ sub-kauntinĩ ya Changamwe, Isaac Mũtukũ Malila, na ũla nĩ mũteti yu, nĩwaweta kana vena vata wa amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kavindanĩ ka ũsakũani wa mwaka wa 2027 mavikĩe kũsakũa atongoi ala makũmatethya. Kĩndũ kya mbee andũ mose kula. Mũsyĩ ũmwe kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nũkwatie ũvuũkyo ĩtina wa mwĩĩ wa ũmwe woo, Douglas Nduta Kĩtavi, kũvika kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta ũtukũnĩ wa ĩyoo kuma Songea, nthĩ ya Tanzania. Mwĩĩ ũyũ ũnakwamĩte Songea kwa ĩvinda na kũtia mũsyĩ ũyũ ũyĩũũya nginya yĩla ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, ũlikĩlĩĩile na kũtetheesya kũete mwĩĩ ũyũ mũsyĩ. Last week, familia through Musimi walinifikia kwa ofisi yangu, wakasema wako na shida ya mtu yao Douglas amekufa kule Songea, alipatikana kama amekufa na hawana uwezo. Wametoka familia ambaye haijiwezi kule Kibwezi, na mnajua economy ni mbaya Kenya, so ilikuwa mzigo mkubwa kama kwao kama familia. Na sisi Sonko Rescue Team si mara yetu ya kwanza, na tuko hapa sababu ya PR ama publicity. Tumeleta miili mingi ya wale Wakenya ambao hawajiwezi, because sisi as Sonko Rescue Team ni kazi yetu kusaidia wanyonge na wale watu ambao hawajiwezi. Kenya kuna shida kubwa sana, ukosefu wa kazi, umaskini uko juu. So watu kama hao lazima tusaidie na ile kidogo Mungu ambaye ametupatia. Kama kuna mtu ambaye anaweza kupatiwa eko, ni huyo. Kwa hivyo, sisi tunasema ni shukurani kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kumleta huyu ndugu yetu, lakini Mungu akapitia kwa Mbuvi Sonko ili atusaidie. Kwĩanana na mũka wa mũtũtia nĩ kana Kĩtavi aumĩte mũsyĩ mwakanĩ wa 2014, esĩlĩte Taveta, athi kũmantha kĩvalũa nthĩ ya Tanzania, na kuma ĩvinda yĩu mayaaonana ĩngĩ, ateo methĩĩtwe maineena kwa nzĩa ya simũ. Alienda 014 Taveta, akaenda hadi Tanzania. Tulikuwa tu tunaongea, lakini hakuwa anatutumia kitu. Si tulikuwa tuna matumaini atakuja akiwa hai, juu alikuwa anaongea na watoto, anawaambia atakuja mwezi wa 9 awapeleke shule, na kumbe hiyo mwezi ya 9 anakuja na sanduku. Haikuwa matumaini yangu kutaka kumwona akikuja na sanduku, hata kama aliniacha miaka mingi. Nilikuwa tunataka tu akuje tu akiwa hai, lakini juu Mungu ni kupenda kwake, sina uwezo mwingine, yeye aende tu. Na kwa vile mi sikuwa na uwezo, juu aliniacha tu nikiwa mdogo, watoto walikuwa wadogo, nilihangaika tu juu sikuwa na kitu. Wakati nilimpigia simu, ilichukuliwa na askari, akaniambia alikufia guest house. Mi niliwauliza kama alikuwa mgonjwa, wakaniambia hawawezi jua. Na hapo mi nikaanza tu kuhangaika. Huyu mzee aliongea na mtoto mara ya mwisho Sunday. Mi nilipata hiyo habari Tuesday. Lakini tu nilikuwa naona watoto wanasumbuka, wananiambia wao ni wagonjwa, mara nini. Ndio nikakuja kujua tu ni kama alikuwa tu anawasumbua sumbua, tujue kama hayuko. Ameniachia watoto wanne. Mmoja alisoma akafika form 2 akaacha shule, wawili walifanya mwaka jana wa form 4, wa mwisho ako grade 9. Mmoja ameolewa, nimebaki na wawili. Aimeta na mũsyĩ ũyũ, Mike Mbuvi Sonko nĩwamĩenda silikalĩ ya Kenya kũthĩnĩkĩa mwoo wa mawĩa, ũndũ ũla ũtumĩte andũ aingĩ mathi nza kũmantha mawĩa. Message yangu, siwezi kuwa discourage kwa sababu hapa Kenya nafasi za kazi, job opportunities hazitoshi. Waendelee kutafuta kazi huko nje kwa sababu kifo, unaweza kufa hata ukiwa hapa Kenya. Huyu ni Mungu tu amempenda akamchukua. Kwa hivyo mimi na encourage watafute njia, watafute mali, watafute pesa ya kusaidia familia zao hapa nyumbani. Hapa nyumbani maisha ni ngumu sana, hali ya maisha iko juu sana. Kwa hivyo mimi nawapea tu motisha waendelee, lakini wasisahau nyumbani. Tumeona pesa diaspora juzi, CBK ikitangaza na KRA, ilikuwa mabilioni na mabilioni ya pesa zile ambazo zilikuja pesa Kenya kutoka diaspora. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o wa ũiiti wa SHA nĩ kana kũtetheka vanene na walany'o ũũ wa ũiiti na kũmavetana na mbĩlũ nene sya masivitalĩ. Aineenea Mashuru, kauntinĩ ya Kajiado, kyathĩnĩ kya kũkĩlya amwaitũ nthĩnĩ wa SACCO, Kindiki nĩwatangaasa kana silikalĩ nĩvathĩte bilioni 22 mwaka ũũ wa kĩlovia kũtwaĩĩsya ũiiti kwa Akenya ala me ungu wa SHA. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwamakũlya Akenya onthe kwĩyandĩkĩthya na kadi ya ũiiti ya SHA, ethingĩlĩla kana ĩkamasũvĩa na ngalama syĩ ĩũlũ sya ũiiti masivitalĩnĩ. No mama. Aineenea kũya taũninĩ wa Mashuru, kauntinĩ ya Kajiado, Professor Kindiki nĩwakathĩa silikalĩ ya President William Ruto kwa kũete walany'o ũũ wa SHA, vala waweta mbikĩa vo Akenya milioni 2.2 nĩmatethekete kuma mĩsyĩ 550,000. Jana rais ameanzisha the first 2.2 million Kenyans who are unable to pay anything. Yesterday, the president launched the program for indigent Kenyans, and that program is supporting initially 2.2 million Kenyans who are spread in 550 households. Mũnini wa President eiweta kana silikalĩ nĩĩkĩte bilioni 22 nthĩnĩ wa mbanjeti ya mwaka ũũ kwondũ wa ũiiti wa ala meyandĩkĩthĩtye na SHA, vala wathingĩlĩla kana ala meyandĩkĩthĩtye na SHA makakwata ũiiti ona ala mateũkoma masivitalĩ na ituonĩ sya ũiiti 9,000 ila ivĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ. Profesa eiweta kana walany'o ũũ nũkwĩkĩthya masivitalĩ mena mĩio myaĩlu ya ũiiti vamwe na kũandĩka matakĩtalĩ mbeange. Serikali imetoa pesa ambayo itasimamia matibabu ya watu wote ambao wamejisajili kwa SHA. Bora umejisajili, ukienda hospitali na hauendi kulazwa, unaenda hospitali, unatibiwa na unarudi nyumbani, unapewa madawa. Wewe kama ni outpatient, kama haulazwi hospitali, serikali imetoa shilingi bilioni 22 katika mwaka huu kuhakikisha kwamba matibabu katika hospitali zote za umma itakuwa bure kwa outpatient, wale ambao hawalazwi. Na wale wanalazwa, kama wewe ni memba wa SHA, SHA itakulipia. Ona wĩ o vo, mũnini wa president nĩwakany'a ala mateyandĩkĩthĩtye na SHA eiweta kana makayĩthĩla mayĩva ngalama syĩ ĩũlũ sya ũiiti, ũla wakũlya Akenya kwosa ĩvuso ĩĩ na kwĩyandĩkĩthya. Na jana rais amesema kama hauwezi kulipa chochote na umejisajili kwa SHA, kwa bima ya afya, na huna uwezo wa kulipa hata shilingi 100, serikali ya Kenya itakulipia gharama ya SHA ili upate matibabu bila malipo. Kindiki aneenea kĩ kavindanĩ kala ũkumasya mĩvothi ya kwĩkĩa ikundi sya amwaitũ vinya, vala sacco 70 syakwata ũtethyo ũũ. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa Ruto kana Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo nũndũ wa ũteti? Ũmwe akasya nĩw'o Ũkamba watiiwe ĩtina nĩ siasa sya vomwe na vayetwe na kũndũ kũngĩ maendeeo no maendee. Nĩ Simon Motati kuma Athi River. Ngekasya, aiee, nĩ kũbaguliwa nĩ rais na mĩvango yake, na ala me vau meũmũkwata mbau kuma Ũkamba. Francis Kisilu kuma kaũntĩnĩ ya Makueni. Mũtongoi TV nĩasya Ruto asakũĩtwe athũkũme kĩla mwene nthĩ, nĩekane na ũvũngũ, na kĩmwe nĩ maendeeo akwamba kwĩka, tũikwenda mawatho ma ũvũngũ. Nĩ Kyalo wa Maseki Matinyanĩ, Kitui West. Ũngĩ akasya ũsu nĩ ũvũngũ, nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩndĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, Mwaniki Mbu akasya, sio lazima usifu rais ili upate maendeleo. John Mwaniki kuma kaũntĩnĩ ya Kitui. Twamba kũsola ũthyũmũo mũnini, nĩtũsyokethyĩte na twasyokethya nĩtũkĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo ala makwĩtha matũmĩtwe kana we nũkwona kana nĩũkwata mbau ũneeni wa president wa kana Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo nĩ kumana na ũteti. Nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ na kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkalĩle. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mother Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 072210900900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeee na kũmanyĩthya, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩyĩkĩĩte mĩtalatala mbaĩlu kũĩkĩĩthya kana nĩyanyaĩĩkĩsya aĩmi mbeũ ila itonya kwĩka nesa ona mbua yethĩwa yĩ nini kĩthitonĩ kya kũkitana na nzaa kaũntinĩ ĩĩ. Ũwaumbũlwa nĩ ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa Saint Monica na amwaitũ ma Katoleki, CWA, vala waweta kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũĩmi nthĩnĩ wa silikalĩ yake nĩmekwĩthĩwa mainengane mbeũ ila itonya kũmĩĩsya mbua nini, aithuthya aĩmi kũkwatĩlĩla nĩma na ĩngĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa ikundi no kwondũ wa kũunĩka na mbeũ ii. Brian Mwendo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aineena kavindanĩ kala wavulana na aka ma Katoleki kũtanĩa mũthenya wa Mũtheu Monica, Mwandu Wavinya aweta kana kavindanĩ kaa ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba maendee yũmbanĩsya mbua, silikalĩ yake nĩyũmbanĩtye kũmanyaĩĩkĩsya mbeũ, mũno ya mĩmea ĩla ĩtendaa mbua ndaasa kana ĩkuaa ĩvinda ĩkuvĩ mĩũndanĩ. Ĩvinda yĩĩ ya mbeũ twaisye tũthooe mbeũ, eka ila mbeũ ivandawa kwa mbua ĩla ndaasa, twĩmũthooea mbeũ sya mbua nini, na nĩ syĩndũ ta ndengũ, cassava, syĩndũ ta isu, ona mboka, syĩndũ ila tũtonya ũmũnenga. Nĩnĩkĩie budget na nthoko, nĩnĩkĩie budget ya over 40 million ya ũmũthooea mbeũ, na mbeũ nĩtũũmũthooea. Vaa ĩthuthya ene nthĩ kũendeea ĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa makundi, Wavinya aweta kana silikalĩ ĩkothete ũtethya ene nthĩ mũno kwĩsĩla ngwatanĩo sya ikundi. Tafadhali, ala mate groups-inĩ, me register group-inĩ, na especially farmers. Ũla ũtaregistrĩte ta mũĩmi, tafadhali, nethĩ aregister ta mũĩmi. Nũndũ mbeũ tĩinenga kĩla mũndũ, tĩkanenga andũ ala meka ata, meregistrĩte ta nini, ta aĩmi. Kũkũni ilovia sya kũtethya amwaitũ mũvangonĩ wa Wĩkwatyo Fund, na ũla kwa ĩvinda yĩasa wĩthĩĩtwe ũkwamĩte, Mwandu Wavinya aia wandanĩ kana wĩ matambyanĩ ma mwĩso kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya kaũnti ya Masakũ, na oyu mĩtũkĩ nĩmeambĩĩsya kunĩka ona kwĩsĩla mĩvangonĩ ĩngĩ ĩla silikalĩ yake yĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya kũkĩlya ikundi sya ene nthĩ. Kĩla kĩngĩ ve Wĩkwatyo Fund. Wĩkwatyo Fund yu nĩkwĩte ĩvinda yĩasa County Assembly, ĩthilĩte County Assembly, lakini namakũlya mambĩĩe yu methi public participation. Mathi public participation, mavĩtũkĩthye tũnenge aka maitũ mbesa, wĩthĩe nĩmembwa na lĩu mesanĩ na mbesa mũvuonĩ. Na atĩ no empowerment ya ikundi ĩla yũkĩte ĩngĩ, ya ũnengane tents, ya ũnengane car wash, ya ũnengane ivĩla, ya ũnengane gas, meko. Kwoou October nĩtĩngwa tĩnenga ikundi sitũ syĩndũ isu syonthe. Ĩvisonĩ yĩĩ Wavinya nĩwataa amwaitũ kũendeea ĩthĩwa na ũlũmu na kũũngamĩa mĩsyĩ yoo, aimatalany'a ta ituĩ sya vata kũĩkĩĩthya kana mĩsyĩ ndĩnalulutĩka. Nyie ndiũkĩte ta ngavana wa Masakũ, ekai nĩmũtavye. Nĩũkĩte ĩ ta kyaũ? Ta CWA. Ti sawa? Nĩũkĩte ta CWA. Nũndũ ithyonthe ta mbaĩ ya aka, Bishop nĩwatũtavya vaa, nithyĩ twĩmbĩthaw'a tĩkwatĩĩe mĩsyĩ yitũ. Na ndũkalele o na mũthenya o na ũmwe, nũndũ walela mũsyĩ nĩweka ata? Nĩ mũsyĩ nĩwathela. Tĩmbw'e tĩ strong. O na twesĩla matatanĩ meva maishanĩ maitũ, tũmanye Ngai nĩ kyaũ. Ngai nĩ Ngai na Ngai evo. Tĩawa kyũma, thaavu ũyĩsa ũtw'ĩka thaavu ĩsĩlaa mwakinĩ. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Mũtaalamu ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya kana nĩwasomethya aĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui, Mũĩmi Kilonzo, nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ kũnenga ala maumasya mavundĩsyo aa ilovia, aiweta kĩĩ kĩkatetheesya kwongelanga ũsyaĩthya wa lĩu isionĩ sya ndũanĩ. Ayolota kana vate kũkwatĩlĩlwa aĩmi makakosa maũtao ala maĩlĩte. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ataalamu ma ũĩmi ala methĩĩtwe meivundĩsya makundi ala mendeesye kĩsomo kya maũndũ ma kũkĩlya ũĩmi matongoew'e nĩ Mũĩmi Kilonzo nĩmakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa NEMA kũmanenge mĩvothi kana ilovia sya kũmokĩlya na mũno ndambũkanĩ syoo ila meũkomana na aĩmi isionĩ sya ndũanĩ. Vala meũweta kĩeleelo kyoo nĩ kũkita na mũo wa lĩu Kitui na methĩĩtwe maithyũũka isionĩ kũkomana na aĩmi kũmasomethya ĩũlũ wa nĩma ya matukũ aa no kana kũkĩlya iwango sya ngetha Kitui. Nĩtwambĩlĩlye o vaasa na kũvika oyu nĩtũsomethetye ikundi syĩ kĩvathũkany'o. Mbaka katika ikundi isu tũsomethetye tũkakwata alimũ angĩ taitũ, tũmetaa the second generation, na asu nĩvo methĩawa nĩ farm led. Asu nĩmatongoesya aĩmi ala angĩ kwĩthĩwa mayĩka nesa katika mĩũnda yoo. Na ĩndĩ kuma vau, nĩtũkũlya minister waitũ, nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe twĩ andũ aĩlu na andũ masomethye, wĩse kwĩthĩa nĩwatũnenge myanya ĩ kĩvathũkany'o, wĩthĩe nĩtwaendeea kũ keep in touch na aĩmi ala me kũya nzĩ, wĩse kwĩthĩa nĩtwethĩa na process ya monitoring and evaluation ya kĩla aĩmi asu maendeesye. Kilonzo nĩwaweta mĩvothi ĩsu ta alimũ ma aĩmi ĩkamathangaasya vanene kũendeesya wĩa woo wa kũtrain aĩmi vate na nzika na kũĩkĩĩthya mavundĩsyo ala meũnenge aĩmi nĩmeanĩsw'a kũya mĩũndanĩ. Ĩla tũnengetwe mwanya ũsu na kwĩthĩa tũisaitiwa in terms of kwĩthĩa tũinengwa stipend nũndũ wa maũndũ ma transport, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwathi kwona aĩmi kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Ve na syĩndũ tũkwĩta projected outcomes kana deliverables. Twĩ na ũkũsĩ mũseo kana twaendeea na kũtethya aĩmi nĩmekwĩthĩwa me sustainable na makwĩthĩwa matonya kũketha ngetha nzeo, mbaĩlu, na matonya ũthoosya malĩu moo makakwata vaita mwingĩ. Vaita ũyu nĩw'o wĩthĩawa wĩ mbesa, maybe sya kũsomethya syana syoo, sya kũũa syĩndũ ila ingĩ ikwendekana sya kĩ-mũsyĩ, na kuma kũu ũkeethĩa twaolanganga ũkya katika community yaitũ, na ĩndĩ vakuvĩ kĩla mũsyĩ ũkwĩthĩa wĩna maisha maseo. Kilonzo nĩwaweta kana matukũ ma ũthyũnĩ nĩma ya matukũ aa ĩla maendee na ũvundĩsya aĩmi na kũĩkĩĩthya nĩyanĩsw'a kũya mũũndanĩ ĩkongela vanene ngetha ya mũĩmi na kũtetheesya kũkita na mathĩna ma nzaa vaa Kitui ona ĩla mbua yakwatĩkana nini. Ĩndĩ no ũlũngw'e Ũkamba, mradi tu mũĩmi amina na kũvundĩsw'a kĩla kyaĩlĩte, nĩ no akwate ngetha nzeo. Kĩla kyaĩlĩte na ata? Mũĩmi nũvundĩasw'a kũtaimu mbua kana kũsisya ĩla mbua ĩkua. Na ĩla mbua ĩkua kwĩthĩa ndĩnamũselea. Kĩla kĩngĩ kwĩthĩa nĩwasakũa mbeũ. Mbeũ ĩla ũnũũvanda, mbeũ ĩla ĩtonya kwĩthĩwa ĩtonya kũmĩĩsya ũkame. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ nĩ kũtaimu nesa ĩvinda ĩla mbua ĩkua, ũkwĩthĩa nĩyo wavandaa, kũĩmĩa lĩu wake tene, na ĩndĩ kũlũngya mĩndudu kana amaitha ala manangaa malĩu maitũ. Yu kĩu aĩmi me mavundĩsye kĩu, nĩtũkwona katika mbua ĩla nini tũkwataa, nĩtũkwona tũtonya ũketha malĩu maingĩ me kĩvathũkany'o, ala ma mbua nini, ala nĩmo me mwee, nzoko, ndengũ, mũvya, na ĩndĩ kĩndũ ta maanga na mĩtĩ ta mĩvavai. Ĩngĩ nĩwaweta kana kĩĩ kĩtetheesye kũkĩlya nĩma Kitui na soko ya atandĩthya ma mbaa lĩu kwa kũkwata ngetha nzeo kuma mĩũndanĩ ĩla ĩ mawĩthyũlũlũkonĩ moo. Na ĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui yendeka ĩkĩe mawalany'o ataalamu aa mokomana na aĩmi wĩthĩe nĩo mokwata kĩndũ kuma kũla kwĩ silikalĩ kya kũmekĩa vinya kũendeesya kĩsomo kya aĩmi isionĩ sya ndũanĩ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Alimũ ma sukulu sya junior school, ila nĩ kuma grade 7, 8 na 9 kauntinĩ ya Makueni, nĩmenda mũvĩa wa kĩsomo kũmanenga ũthei wa kwĩyũngamĩa kana mathamĩĩwe kĩwangonĩ kya sekondalĩ kumana na kĩla meũweta ta methĩĩtwe mainyamaaw'a ungu wa ũtongoi wa anene ma masukulu sukulunĩ sya mũsingi. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya mũsyĩnĩ wa Makĩndũ nĩ kauntinĩ ya Makueni, alimũ asu aingĩ nĩmawetaa vaingwa mawalany'o maseo ma kũkwata mbau kĩsomo kya junior school sukulunĩ sya mũsingi. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala alimũ asu ma ũlany'o mweũ wa kĩsomo wa CBE kĩwangonĩ kya junior school, ĩla nĩ grade ya 7, 8 na 9 makomanie mũsyĩnĩ wa Makĩndũ kũelesya mathĩna moo. Kya mbee, maiteta maĩthĩtwe maithũkĩĩwa nĩ alimũ anene ma masukulu ma mũsingi kũla methĩĩtwe maisomethya. Ũyĩthĩa ĩngĩ nũkũka wĩanĩ wĩtũmĩte, lakini wavika ũyambĩĩa ũtetw'a ndwĩsĩ kĩla ũtetew'a nĩ kyaũ. Ĩngĩ wĩ kĩlasinĩ wĩisomethya, syana iyumaalũka, sya ngũi ikateme mĩtĩ, sya ngũi ikathambĩsye, o ikamota. Of which wĩsĩ andũ aa mayĩũtwĩka justice. Ĩla wendee na ũsomethya lesson yĩ katikati na mwanafunzi nĩwaumaalũka. Ĩla ũka ũkaendeea lesson ĩsu ĩthĩawa mwanafunzi ndanaelewa nĩ kĩla tũendee. Kwoou kĩla tũũkũlya serikali, ithyĩ twenda twĩnewe independence, twĩyũngamĩe ta alimũ ma JSS, matumĩsye alimũ ala qualified, moke matũnenge wĩthĩe nĩmo meũtũngamĩa, nĩmekũelewa condition sitũ, na ithyĩ nĩtũkũlana. Ũkatwĩthĩa head teacher, probably, o, na ti kũmavũthya, wĩna diploma kana wĩna certificate. Na ndwĩthĩa nĩkwĩthwa aa maandĩkiwe mena degree, ndwĩthĩa nũtokwĩw'a, nũtokũvũthw'a ĩla wakorektiwa. Nasyo syĩndũ ii nila tũnatũaa tũyĩka, nĩtĩkorektiaa ona ma principals maitũ vaa senior school, na mailea kwĩthwa mena thĩna. Lakini vaa etheo, ndwĩthĩa mala maingĩ nĩ kwenda kwĩyonany'a na kwĩkũna kĩthũi. Na kĩngĩ, nĩndonya ũkũlya silikalĩ, nĩwosa nasi akaũngamĩa sivitalĩ, ndakĩtalĩ evo. Kĩu kĩitonyeka. Kwoou, ethwa primary nĩ ya alimũ ma primary, nayo secondary, nũndũ yo nĩ junior school, nĩnewe aũngamĩi masomete kĩsomo kya secondary. No kenda wĩthĩe amani Kenya nĩyeethĩwa, na tũisisya kana tũeke kũũmĩsya kana, nũndũ nĩko kekũũmĩa ĩla mawĩa, ĩla makaũ maingĩvĩte ũu maendeea. Alimũ asu aingĩ meteta kana vaingwa malany'o maĩlu ma kĩsomo ta nyũmba sya kwĩkĩa maonany'a kana laboratories sukulunĩ sya mũsingi kũkwata mbau mawendi ma kĩsomo kĩĩ kya grade ya 7, 8 na 9. Kana kwĩ mpaka somaa science nĩkaĩle mpaka kaithi lab, na kaimba na mwalimũ wa science ũkũkasomesa. Ĩthi wĩthĩe kũmwe, etha mwalimũ wa science nĩ ũmwe, ilasi nĩ itatũ, asoma asu ndatonya ũkua weka, ona akua, ndakemba atonya kwĩanĩsya ũndũ maĩle mpaka isu. Lakini vaa secondary twĩna alimũ maingĩ, twĩna ilabu, twĩna kĩla kĩndũ kyonthe, kĩla kana kendaa kasoma. Kwoou enda silikalĩ ndĩosa hatua ya kũseũvya iye schools syende syĩ sukulu itonya ũsomewa nĩ syana ũndũ vaĩlĩte in terms of science subjects. Alimũ matwae no masyene, secondary syĩ vakuvĩ, vamwe na syana. Wĩ nenda mwĩsomee ungu wa mĩtĩ, na wĩthĩe syana nĩsyakwata kĩsomo kĩla kyaĩlĩte. Ũu ndiũkũlasya asyai matũkwate mũkono. Na ĩndĩ tũitavya serikali kana this is a very serious matter, na nĩkyose na ũito ũla waĩlĩte, na nĩtwĩsĩ kĩsomo nĩkyo kyaĩle mba kĩ kya mbee. Ona maĩsa ũsũanĩa kĩndũ kĩla kĩngĩ, kĩsomo na sivitalĩ nĩsyo syaĩle mba syĩ priority ya serikali. Vaa maendamane wa ũthei wa kwĩyũngamĩa kana mathamĩwe sukulunĩ sya sekondalĩ kũla kwĩna mawalany'o asu na mena mawĩthyũlũlũko metheanu ma kũthũkũma wĩa woo. Sukulu sya JSS sinengwe autonomy kana syĩyĩũngamĩe syo mbene. Alimũ ma JSS kwa oyu me sukulu sya primary ila siũngamĩwe nĩ alimũ ma primary, na kwĩ alimũ ma secondary meona the same qualification maĩlĩte kũtũmwa ta on acting capacity moke kũũngamĩa sukulu isu tweteelete kũkwata ma principals. Kwoou tũkũlya silikalĩ wa Kenya na Ministry ya Education na TSC wĩse ĩthĩa nĩmanenge sukulu ii yanya ya kwĩyũngamĩa, nĩ kenda wĩse ĩthĩa mathĩna ala twĩthĩĩte tũikũsĩĩa kwa ĩvinda yingĩ kaũ katĩ wa alimũ ma JSS na alimũ anene ma primary nĩwathela. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩlika mathaũnĩ nĩ kana mathaũ ma kũsindana kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup walany'o wa katatũ nĩmambĩĩa rasmi kwĩ ũmũnthĩ kũya Mwala. Athaũki na mashabiki ala mevikĩte mathaũnĩ aa nĩmamũkathĩĩa Gavana Wavinya Ndeti nũndũ wa kũkwata mbau inengo sya amũika. Mathaũ aa makavika mũthya mweinĩ wa Disemba mwaka ũũ, na vala mũsindi ũkekĩa ngusunĩ silingi milioni 1. Kwa majina naitwa Geoffrey Wambua, mkaaji wa Weta, mahali ambapo siku ya leo nimekuja kama shabiki kuja kushuhudia michezo ambao ni ya Wavinya Cup, ambao ni edition ya tatu. Mwaka jana tulikuwa huku tukashiriki, nikaona timu zikituzwa kama FC Moscow wakapewa kama mabingwa wa Makutano Mwala Ward. Vile vile nikaona hata wale walishinda katika hicho kikombe cha gavana wakitunzwa milioni yao, na gavana tunampongeza kwa ajili ya kuweka vijana katika hali ya mchezo, wasije wakajiingiza katika mihadarati na maisha mengine mabaya. Kwa hiyo asante, Gavana Wavinya. Kwa majina ni Dorcas Ndunge kutoka Chawango. Mimi ni shabiki wa mpira. Tunashukuru mama wetu Wavinya, Gavana Wavinya Ndeti kwa kuleta mpira hasa kwa vijana wetu. Tuko na furaha nyingi sana kwa maana tunaona watoto wetu wanaendelea vizuri na wameacha mambo mingi na wana concentrate na mpira. Tunakushukuru sana na uendelee hivyo hivyo. Mi naitwa John Keita, nachezea FC Elite, imekamka Kaliambo FC. Tumetrain, hii game ilipangwa. Tunashukuru kwa mheshimiwa, ametuletea third edition, asante kwa hilo. Tumecheza game yetu ya kwanza, tumekuja cheza hivyo grounds, tumekam kucheza game yetu, ndio tulikuwa tunafungua. Tumewin, tulikuwa tumetrainia hiyo, tulikuwa tumejipanga. Although last year tulicheza, lakini hatukufaulu. Tufika finals, tukatolewa. Lakini saa hizi tumekam tukiwa tumejipanga kucheza hiyo game. Ta Kioko, nachezea Chelivo FC. Tunashukuru sana kwa hizi tournament. Our governor, Wavinya Ndeti, ametuletea. Tunashukuru sana. Si vijana inatusaidia sana. Tuna avoid hizi ma drugs. Unapata tuko busy. Na pia inatujenga kimwili na kiafya. Tena tunashukuru sana gavana wetu Wavinya Ndeti, ametubuyia jezi, bola ametupea, na pia ametulisha. Tunashukuru sana. Hapa tunacheza, tunaendelea tu na magame zetu. Tuna aim higher. Last year tulicheza, but hatukufika finali, but this time lazima tunafanya our best, tuna train, tunafika, lazima tufike hizo finals. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma saa 3. Nyie nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla Sharon Ndinda. No ndethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.